Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 7 Me. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel ek Moris, Vincent Degert, i deplor latak Larisi lo Ikrenn ki'n al kont bann prensip Lazournen Eropeen ki sa Lendi le 9 Me. Etidyan P1 a P6 lekol primer Bel Eau pa pou retourn lekol sa Lendi le 9 Me, parey lezot lekol, anvi travay konstriksyon kot sa lekol. Manm lasosyasyon Omnibus lo Praslin i eksprim konsern lo serten desizyon ki Konsey Minis in anonse resaman ki zot dir pe fer zot travay difisil. Prezan lo bann detay. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent Degert, in felisit bann lakonplisman misyon Atalanta e EUNAVFOR dan larezyon, sirtou pour lakantite drog ki zot pe reisi entersepte e anpese ki zot ariv lo marse. Anbasader Degert ti pe koz pandan en resepsyon lo korvet Franse, le Floréal, ki dan por Victoria pour komemor Lazournen Eropeen ki sa Lendi le 9 Me. In osi deplor latak Larisi lo Ikrenn, en sitiasyon ki pe anmenn bokou reperkisyon pour lemonn. Sa seremoni pour komemor Lazournen Eropeen abor korvet Franse La Floréal ti demar avek lim nasyonal Franse, La Marseillaise, lim nasyonal Eropeen, Ode to Joy, e lim nasyonal Sesel. Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, plizyer minis e zofisye gouvernman, osi byen ki bann manm kor diplomatik ek reprezantan sosyete sivil, ti osi asiste sa resepsyon, organize par Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel ek Moris, Msye Vincent Degert, ek Anbasader Franse Sesel, Msye Dominique Mas. Komandan ek bann zofisye korvet Italyen Bergamini, ki komann bann loperasyon Atalanta dan larezyon e ki osi dan por Victoria, pli presizeman dan por IPHS, Ile du Port Handling Services, ti osi asiste sa resepsyon. E yer swar, sa de korvet ti akote kanmarad. Lazournen Eropeen ki ti enstitye le 9 Me 1950 i selebre lape ek linite Lerop, dapre deklarasyon Schuman. En deklarasyon ki pli tar in anmenn kreasyon Linyon Eropeen e ki ti fer li preski enposib pour annan ankor lager Lerop apre Dezyenm Lager Mondyal. Sa lannen i fer 72yenm laniverser Lazournen Eropeen. The European Union has contributed to more than 70 years of peace and stability on the European continent and beyond. Such a meaningful contribution was recognized in 2012 when the European Union was awarded the Nobel Prize for Peace. Unfortunately, as we all know, today, war is back on our continent. We are seeing every day shocking images of the Russian aggression against its neighbors, Ukraine. We are therefore want to thank warm-heartedly the Seychelles for their first firm commitment to upholding the UN Charter, respecting international law, as well as condemning the crimes that are being committed. I commend the government's steady support to the UN resolution demanding Russia immediately ends its military operations in Ukraine. The unjustified war is also causing spikes in food and energy prices everywhere, and in Seychelles as well. The shocks could last for several months, if not several years. Anbasader Vincent Degert in osi felisit bann lakonplisman misyon Atalanta e EUNAVFOR dan larezyon, sirtou pour lakantite drog ki zot pe reisi entersepte e anpese ki zot ariv lo marse. In osi koz lo korperasyon ant Sesel ek Linyon Eropeen pandan sa dernyen 45 an. Diskour Anbasader Dominique Mas ti osi konsantre bokou lo misyon Atalanta e EUNAVFOR dan larezyon, en misyon ki asir sekirite maritim e ki osi lalit kont trafik drog. L'Union européenne aux Seychelles est un acteur majeur de l'architecture de sécurité maritime régionale, dans toutes ses dimensions. L'opération Atalante constitue effectivement une force de dissuasion et de lutte contre les trafiquants de drogue, contre la piraterie maritime, au bénéfice des pays de la région. C'est grâce à l'engagement de tous, et en premier lieu des Seychelles, aux côtés de nos forces armées européennes, que nous avons pu obtenir au cours des dernières années une réduction significative de la piraterie maritime et demain, je l'espère, une réduction importante du commerce de drogue. Car nous savons combien le gouvernement et le peuple seychellois attachent de l'importance à l'éradication de ce fléau que représentent les drogues dans leur pays et dans le monde. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Msye Sylvestre Radegonde, in osi felisit sa relasyon friktye ant Linyon Eropeen ek Sesel e osi bann korperasyon ki pou annan ant le de parti a lavenir. Les relations entre les Seychelles et l'Union européenne sont de longue date, marquées par un engagement en faveur d'une collaboration constructive et d'un dialogue ouvert et franc. Malgré la pandémie de Covid-19, toujours en cours, et d'autres crises actuelles et préoccupantes dans le monde, le soutien de l'Union européenne reste constant. Cela ressort du soutien que vous nous avez accordé par le biais d'initiatives telles que le 11e FED européen de développement, qui a contribué à notre développement économique. Kaptenn korvet Franse La Floréal, Komandan Edouard Franc, in donn plis detay lo bann loperasyon ki zot in fer okour sa trwa dernyen semenn Avril pour entersepte preski 9 tonn drog. La frégate Floréal est actuellement en escale aux Seychelles pour 4 jours pour améliorer la coopération militaire avec les Seychellois et les Français, notamment dans le cadre du trafic de drogue, la lutte contre le trafic de drogue qui sévit en océan Indien. Comme vous le savez, la frégate de Floréal a fait sept saisies de drogue ces trois dernières semaines, pour à peu près 8 tonnes de drogue, 6 tonnes de cannabis et plus de 2 tonnes 5 de drogue dure, héroïne et méthamphétamine. On peut dire qu'aujourd'hui, ces saisies sont historiques. Nous avons l'habitude de lutter contre le trafic de drogue et faire des saisies de drogue importantes en océan Indien. Mais ces trois dernières semaines, les saisies ont été particulièrement importantes. On peut dire que le trafic de drogue est en augmentation forte dans le secteur. Nous avons procédé à quatre saisies entre les Seychelles et la côte est-africaine. Quatre saisies de drogue dure entre le 11 et le 21 avril. Nous avons également saisi trois cargaisons de cannabis entre les Seychelles et la péninsule arabique à la fin du mois d'avril. Les cargaisons de drogue sont des drogues qui sont transportées par des boutres, le plus souvent sans nationalité, c'est-à-dire qui cachent leur pavillon. Swivan konsern ki plizyer dimoun lo Praslin in eksprimen konsernan lateras ki pe ganny kase dan zanmirant Vallée de Mai, lotorite ki zer Park Nasyonal Rezerv Viv Zil Pros in dir ki sa i en proze pour konstri en landrwa kot viziter ki pe al dan park pour met zot loto. Isi lo sa sit parey ou war deryer mwan, nou pe fit later sa montanny, akoz i en montanny ki degradan. Prezan nou annan en proze ki'n ganny aprouve pour fer en car park. Sa car park pour mete, pour soutenir nou trail Glacis Noir ki sipoze ouver ofisyelman e ki lo sa kote, opposite kot pe tir later rouz. I annan dimoun ki'n call pe demann en pe leksplikasyon lo la, nou'n eksplik zot. Sa later li menm li, nou, nou pe pran pe donn nenport ki ki enterese, akoz nou napa landrwa pour met sa kantite later ki la. So, zot vini, zot anmenn zot pick-up, selman si pour load zot transpor la, zot bezwen lyez ek kontrakter ki la, sa nou pa antre ladan. Selman nou, nou pe donnen lo kote National Park. Zot in fer byen resers pour petet ki pour napa okenn lenpak lo lanvironnman avek lafason ki later pe ganny kase la, zot in. Resers i zis ki sa landrwa la, i deza en landrwa ki deza grenn later rouz. Prezan nou pe fit li par layers ki letan nou pou fer nou car park, i pa pou vin en hazard pour nou car park. So nou fer sir ki tou keksoz nou met li an plas. Apre nou pou annan sistenm ki nou pou met lasenn lo la, plant zerb pour kapab tenir li en pe pli for. Glacis Noir i en trail, i ofisyel pour nou dan National Park. Inofisyel, selman zanmen nou'n deza mazinen konmsi pour upgrade li, pour kapab ouver li, pour fer en trail ki peye. Prezan la nou pe fer sa prosedir pour nou upgrade sa trail, met li lo sa nivo standar, e i pou vin peyan pour bann kliyan ki vini. Dan sa trail li menm, ou zwenn en tower at the end of the trail. Prezan sa tower in fini ganny aranze, nou mentenir li lo sa nivo ki sipoze ete. Apre nou pou war bann information board ki pou ganny plase diferan landrwa an montan, ki avan ti napa, zis ou ti monte, ou pa konnen kwa ki ou pe vwar. Apre i annan son bann distance board ki pou plase pour dir ou kantite kilomet ou pe marse lo sa trail. Nou annan bann kiosk ki nou'n rementenir li. So i pou lo sa standar. Tou dimoun i servi, kliyan, Seselwa, zot monte desann lo trail, nou pa anpes personn servi, selman once nou trail i mont ofisyel, definitivman i pou annan kontrol. Selman Seselwa i pou nanryen, zis apard kliyan ki pou bezwen pey en fee. Apre demen, Lendi le 9 Me, i larantre bann lekol Leta, me pour lekol primer Bel Eau, bann etidyan P1 ziska P6 pa pou ouver pour ankor en semenn. Sa i akoz bann travay konstriksyon ki pe kontinyen lo batiman bann laklas P1 a P6. Lekol i ekspekte konmanse pour zot Lendi le 16 Me. Par kont, bann zanfan lakres pou kapab al lekol Lendi le 9 Me. Travay pour repar batiman ki laklas P1 a P6 i ladan in konmanse depi Fevriye. En travay ki sipoze dire pour 3 mwan. Vi ki bann gro travay pa ankor fini konplete, lekol pa pou konmanse pour bann etidyan ki dan sa bann laklas. Eksepte bann zanfan lakres, zot pou kapab vin lekol Lendi le 9 Me. Sa pou permet serten travay lo sa batiman konplete. Sa i en travay ki nou ti'n antisipe fer en pe letan pase, me pour rezon finansyel, nou ti annan serten difikilte, me sa lannen nou kontan ki Minister Finans in aprouve ki nou'n ganny apepre 2.3 milyon roupi, kot nou pe fer en travay renovasyon entans lo sa blok. E nou satisfe ki kontrakter in met en kantite zefor akoz nou'n swiv son louvraz de pre, me parey nou pe dir, i en louvraz ase entans, me malerezman i pa pe kapab fini dan dele letan ki ti'n ganny mete, sa 3 mwan. E nou konpran, nou antisipe ki bann travay zeneral ava fini pour marmay resume konmansman le 16, me bann lezot pti travay, sa i pou ganny fer, kontinyen ganny fer apre ler e pandan weekend. Parey Msye Anfi in fer resorti, bann etidyan P1 a P6 lekol primer Bel Eau i ekspekte retourn lekol Lendi le 16 Me. Direktris lekol, Jane Laurette, in dir ki zot in fer laranzman pour bann etidyan kontinyen zot leson pandan sa semenn. Bann marmay letan zot ti annan sa semenn vin lekol, en semenn reste dan lakour, so nou ti anvoy leson online. So pour sa semenn ki la, nou pe osi fer menm parey, akoz bann paran i abitye avek sa modalite. So nou pou anvoy leson par WhatsApp, par mails, ki bann paran i kapab kontinyen donn zot zanfan dan lakour pour zot fer. Me par kont, nou konnen i annan serten pti group zanfan ki li pa pe kapab, zot pa pe ganny access lo online. So zot, sa bann paran, mon pou demann zot pandan Mardi pour zot vin kot lekol, sa bann zour, pour zot vin kolekte bann travay, bann hard copies, ki zot osi zot ava benefisye avek kontinite zot laprantisaz. Sa travay, parey nou'n dir depi byen lontan, mwan i fer preski 5 an depi ler mon la, nou pe lager ek nou council pandan sa renovasyon, e nou kontan sa lannen i pe ganny arive. E vi ki pe arive pou benefisye nou tou, pou donn en latmosfer pli bon pour tou zanfan, staff, pour nou travay. Me bann paran, pandan sa 2 zour, nou ti annan open day, kot bann paran ti pe vini pour vin diskit laprantisaz zot zanfan pour term 1. E nou pa ti cancel malgre nou lekol ti dan sa sitiasyon. So bann paran in vin on ground, zot in war bann travay ki pe annan. So in fer zot konpran ki pe pase kot lekol. So mon krwar bann paran i annan lakseptans sa bann travay ki pe ganny arive, e zot konpran, zot pe kapab siport nou dan sa letan la, pour ki sa travay, wi, i bezwen fini, pour ki nou lekol i vin en lanvironnman pli conducive pour learning kapab take place. Rosie Bistoquet i nouvo chairman Lasosyasyon Bann Madanm dan Parti Linyon Demokratik Seselwa. Se te pandan konvansyon sa lasosyasyon ki'n fer apremidi ki Madanm Bistoquet ti ganny elekte dan sa pozisyon ansanm avek lezot manm nouvo komite egzekitif. Sa konvansyon ki ti pe deroul anba tenm Langazman Madanm dan Transformasyon ti osi vwar prezans bann msye, enkli Prezidan Ramkalawan, ki ti pe anmenn son sipor pour bann madanm. Madanm Bistoquet in lans lapel pour bann madanm pa per pour zot avans devan e pran bann pozisyon kle, sirtou dan politik. I dir ki sa lasosyasyon i zisteman prezant loportinite pour bann madanm vin pli angaze dan politik, alor zot devret sezi sa loportinite. E nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size dan enn nou prosen bilten. Manm lasosyasyon Omnibus Praslin ti zwenn dan en rankont lo lans Marie-Jeanne Estate, kot zot in eksprim plizyer konsern lo desizyon ki gouvernman in pran konsernan transpor e size Polisi ki zot dir pe fer zot travay difisil. Zot dir ki an plizyer fwa zot in met zot konsern devan gouvernman, me nanryen pa'n ganny fer. Ti annan 14 manm anrezistre lasosyasyon Omnibus Praslin ki ti zwenn avek chairman sa lasosyasyon operater Omnibus Mahé pour eksprim sa ki zot dir dekourazman anver desizyon ki gouvernman in pran. Enn bann pwen ki zot in fer sorti i desizyon Konsey Minis lo transportasyon piblik. Konbyen dimoun i annan lo sa larout ki servi sa bis? Konbyen mon pou pran en tiket? Dizon mon en 15 seater, en, ou fer 5 roupi par sak dimoun, konbyen i fer? Ou annan 15 seat. Si ou pa le pran Anse Black, pran li Labank pou al Grand Anse, konbyen i fer? Ou pou ale pour 150 roupi Grand Anse en voyaz ou? Dan en bis? Bann manm i dir zot in fatige esper en soulazman pour sa problenm ki Polisi ki gid zot travay pe anmennen. Sa Polisi ti vin an fors an 2012. Akoz ki gouvernman pa le aksepte fer en Polisi, met nou anba la, nou tou nou a travay? Nou tou nou leve debrouye, nou leve taye, ki mannyer nou pou taye? Reprezantan lasosyasyon Omnibus Praslin ki lo komite egzekitif operater Omnibus Mahé, Christian Penderson, i demann gouvernman pour revwar Polisi ki i dir pa dan lavantaz dimoun ki ofer sa biznes lo Praslin. Si ou pou get Praslin, an zeneral, kot nou pou ale ek sa license? Fodre, eskiz mwan, mon pou dir sa, fodre nou esper dimoun mor. Akoz i dir ou lanterman, delegasyon. Kantite delegasyon ki vin Praslin. Nou pe demande se ki in ler pour come straight. Met keksoz byen lo latab, sa ki nou pe demande, se tou. Nou pa pe demann ni an plis, ni an mwens. Akoz Praslin, kliyan ki mannyer i travel konmela, kliyan i deside travel dan group. Konpran mwan? Ou pa pou kapab fer en kliyan vini pran senk taksi ki kout li pli ser. Sa kliyan pou farous, of course, Sesel. Eski zot pa krwar konmsi zot merit rod fason pour zot kapab blend dan sa bann, al ganny sa bann pti tyak, parey nou pe dir, bann pti, bann kours, petet fer en package avek bann dimoun ki enterese? Zot pa pe mazin dan en lot fason dan plas esper gouvernman petet? La parey ou pe dir package. Menm si ou pou fer package, ou dir, OK, ou a fer marmay lekol. Parey bann marmay primer dan bomaten, konbyen ou pou sarz sa paran? At the end of the day, pou anmenn son piti lekol pou tourn avek. I pou en biznes ki ou pou napa en profi sa. Ou napa gain avek pri fuel, ou pou napa. La an konparezon, dir gouvernman i step out an konparezon avek pos segonder. Yes, something. Operater pou travay, e ler en operater omnibus pe travay la, i pa zis sa operater tousel. I annan drayver ki anploye li. I annan fanmir ki pe manze ankor. Vreman. So, si i annan sa legalite, akoz gouvernman la ou pe gete, kot li pe met nou, i le nou, nou fer, there's no profit. Chairman lasosyasyon Omnibus, li, i dir malgre zefor pour zwenn avek bann lotorite konsernen e propoz serten solisyon, zot pa ankor tann nanryen. E nou, nou'n ganny demande pour lannen pase pour nou submit en proposal of bann polisi ki nou krwar i devret vin dan sa sekter. E an prenan kont ki nou ki sa profesyonnel dan sa sekter, nou met devan gouvernman. Me selman, sa ankor parey ki mon pa kler, se ki mannyer kabinet pe travay lo la, eski pe travay lo la partial, oubyen sa ki zot in diskite i final. So, nou pe esper en pe klarifikasyon. Eski zot in asize, zot in diskite ki mannyer zot krwar zot kapab aranz sa package, kot zot kapab ofer en package bann kliyan, ouswa si i annan dimoun ki'n apros ou lasosyasyon, sa Mahé, Praslin, La Digue, pour rod bann lezot servis adisyonnel avek zot? I annan operater i dir ou outright pour dir i pa pe war en profi dan sa sekter, konbyen i pou al sarze, kantite dimoun i pou gannyen lo sa larout, i pa tro fer sans pour li. Me potansyel i la, me avek en pli bon planifikasyon, E sa i enn bann propozisyon osi ki nou'n met devan gouvernman, se ki annou fer en letid avan nou antre ladan. Nou'n war pour dir SPTC in la pour tou sa letan, e osi i ankor pe ganny menm issue, years in, years out. E nou, nou le zis nou annan sa konprenezon, sa klarite, e from there, nou a kapab deside ki mannyer nou pou antre ladan. E byensir, i pou dan lavantaz piblik si nou kapab donn zot en tiket pli afordab, me selman apre ou bezwen get osi ou kou loperasyon, eski ou pou kapab maintain sa kou loperasyon si ou pa pe ganny en sibsidi ek gouvernman? So, tou sa bann kestyon nou bezwen konnen ki mannyer i pou marse, ki mannyer i pou delivre. Sa lannen, lemonn pe selebre Lazournen Enternasyonal Lakrwa Rouz e Krwasan Rouz, ki demen le 8 Me, anba tenm Annou viv nou valer imen. Dan en moman kot lemonn pe fer fas avek plizyer defi, tel ki pandemi COVID-19, lasesres, linondasyon, debouli later e tou dernyerman lager an Ikrenn, imen i ganny afekte dan diferan fason. Bokou i perdi lavi e bann ki sirviv i fer fas avek bokou soufrans. Sa lazournen alor i en lokazyon pour nou reflesir lo nou reaksyon konman imen, ki mannyer nou kapab kontribye e redwir oubyen anpes douler bann ki pli afekte. Sa i mesaz Sekreter Zeneral Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Marie-May Esparon, pour sa lazournen. In remersi tou dimoun Sesel ki'n kontribye dan en fason ou en lot pour aport soutyen pour bann Malgas pandan letan ki zot in fer fas avek plizyer kalamite, enkli lasesres dan sid pei. I osi profit sa lokazyon pour salye zefor tou bann donater ek volonter ki pe kontribye, ki swa atraver Sosyete Lakrwa Rouz Sesel oubyen lezot groupman pour apez reperkisyon finansyel e sikolozik ki lefe lepidemi COVID-19 ek lager an Ikrenn pe anmennen. Ti dernyen size dan bilten, mon dir ou mersi pour swiv bilten.